ma tung mansai las rohanami. Nian terkenal pertama hita, dong ma gokhonta na teu di hami. Hami do na saya dope. Tung pe lembat bere, adong na tinorna. Tung pe hatop, adong na lima. Jadi mauliate ma Tuhan. Terutama di perjuanganta. Nunga di kategori do hami na berjuang i. Ai sai husungkun-sungkun, hujahati do angka dongan tubumuna, angka sasudada. Mon di. Jadi, sungkonon tu bere, ba, songon dia parange ni angka kepala desa na boi manang budi, manang budi, asa boi manang tiga periode. Ya kan? Kemarin anu, di Merong. Mengenai mengganggu di Siradang. Nanti anak terus. Kerja mu bermahamu di Siradang, dia lagi di Siradang, tahu kapan, membantu kampung halaman. Nah, jadi, Nunga songon dohonon ni natuatua. Pahan ni manuk angka rengreng. Marrara mata mamereng. Anu betul. Alona. Presiden kan manguli dia titik. Dua manuk. Bisa. Titik dua manuk. Jadi angka ni, pahan ni manuk angka rengreng. Ala binereng, apalagi songon di masa sonari, dua gedung-gedung pemerintahan, songon alani apa, mengalami, gabe holan ni kita pribadi sendiri. Alai adong di makanya mendekon, jadi mangula ia titik ruangan. Maksudnya, nama apa ya, adong dokter perbantuan orang, no? Titik, titik. Jadi, kan kita jadi merangkul. Nah, jadi, ini juga, titik kami, Siradang, titik meron, hatta, titik meron, hatta i, Tuhan na hita na mandalu, asa josari, mandalu meron. Embur hita, malo, alai malo ma hita, menjaga. Angka serangan-serangan ni alam. Rasanya, jela ni, rasanya rohana ni, tupe naeng na, sejelo-jelo. Sejelo-jelo, nggak ada penokku. Sejelo, sekal ko sejelo ni, sejelo. Alai ala ni las ni rohana ni, nunga ro hamu tu bagas ni on. Kebaenan nami do, nang bapala saya ulos pargonggom. Na digomgomi hamu tu Siradang. Asa lam tu hipasna hamu, lam tu malona hamu, tu joloan na i do mambuathon pemerintahan i. Bara ma pemerintah setempat. Jadi, bere, hukum dia, dia, kita sadar nami, las ma rohami. Kita ini kan, ya. Jadi, yang di sini. Baik, itu maksud kami kita tu Ayanda. Ya, sama. Ba, Bapak. Atas songon on do, tulang. Oke. Jadi, molo hami sian, di pemilihan pertama, nian, nunga, alai ulos panggomgomi sangkali ndang dope. Disi Purari ma non sahat sangkali. Iya, iya. Iya. Ai alani do tong, alaiku. Lauri. Bana do, apa nakani kan, ba. Dari ma, molo songon on bapa i. Nunga pajolo-jolo on. Oh, lo. Ba, alana molo di syukuran non, beda do. Beda pihak nani, oh. Beda pihak, nah. Jadi, bisa naung, ro hamuna. Ro, lae do, ito di son. Ba, siapa si roha ni, na di son. Iya. Na uli tulang, na uli, na uli. Ai mardongan, bagian dia tu sahal, upe tulang. Ini tulang. Baik, baik, tulang, baik, baik, tulang. Daong, bapa. Bapa do. Hami sama-sama di huta, na boi me. Tunggu orang on ni. Udah mah, baen hatana. Di YouTube le. Ya. Mardalan do haroan. Yo. Jadi, oke, na gitu, bere. Gitu do. Dia terus dengan, ya, mati lo, bere. Ido. Ido, bere. Ido, ido tulang. Itu dulu. Dia nang bere kami ini. Iya, so. Na penting makna. Kan itu. Alani las ni roha nami. Sai jamuni ma hamu songon ulos ni ganjang on. Torop nama angka pinomparmuna songon torop ni rambu on. Bere ya, aku. Dipatu-patu Tuhan angka ulaon. Karena itu mo, angka pahompu. Amin. Jadi ma tondimuna di ulaon na jinalomuna i no. Jadi pasu-pasu Tuhan ma. Na so di kondisi do da. Ai do. Oke. Ale, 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 ale. Jolo ma masa salam. Masalah, negara i. Oke, oke. Siap ma hita mandongani laengku. Di negara mata direkon. Horas. Horas. Kasih, iya. Borgo. Oke, Manur. Aduh, nggak sobbe mana? Nggak ro be sa Jakarta tu son. Aduh, be son. Selamat kesayangan. Oh, tahe. Oke. Jadi, ima de, bere. Langsung depan ni itu ma, bere, emang, ya, kita mari ngurus ma, ya, cuma semua, di ya. Anakmuna pe, di torop, jangan mau ni, suaranya dia. Iya, betul. Satu, satu, bukan satu. Jadi, mang mangolu. Sahat do di jujuk hamu, karejo. Sahat do di jujuk hamu, hapotongan. Jadi, mang mangolu. Horas jala mangolu. Horas mangolu. Jadi memang, jangan lagi dulu, Tuhan itu, karena aku mau Tuhan ini. Jadi dia sudah kata tulang, ini na sai, na tidak langsung. Memang perjuangan ini memang berat do. Mulai menganu baen merasa rajin macam. Jadi lakin, ndang diharapkon songon i baen hamu tu dokter. Mauliate ma tulang do, susah ma tulang ma hamuna. Asa sehat ma, Tuhan pangidoanta i ma. Sehat-sehat ma hita sude, boi padalan sibandan jingga-jingga. Holan i ma sidohononku. Mauliate ma hamu tulang. Songon i nang tulang ibotongku sude hamuna. Baen hamu songon i tu panalas do. Tapi bahagia, tapi sedih. Kalau yang perjuangan ni anak on. Nah, songon au tong na tulang, na ingot do. Anggo pertarungan, adong do na kalah. Alai pengukuranna i do Tuhan i. Nah, terima au tulang. Dijongkal hami, dari mana uangnya, siapa keluarganya. Oh, do tong na so berterima di au. Nang pe songon i pambaen iba na sai dokkon i tu annon. Memang anggo i toktor do nang dokkon i au, memang support dame do di hami tu. Oh, iya. Jadi boi do so sude, dos roha nami sude sakeluarga. Alani pangidoan do, memang dokkon i, memang sai Tuhanta ma na pasahat sude, tinggal-tinggal ma na padalan do toktor, na padalan, memang anak kami na mulia, padalan toktor, Tuhanta ma na tinggal di mana, Ajari hamu, ala na on, ajari hamu na i toktor, unang tarlanjut. Sehingga annon na tarigat sudah dari. Ala molo bereng do hita nami on. Mursam. Mursam. Ala punokku. Ala na au dan na lahir disi. Hampir tiap taon do mulak, hubereng do kondisi ni huta i. Jadi situ. Ian na pe au na pertama, kejadian pertama, pemilih stres do au, marsahit ma au. Alani umur rohangku iukur, nga monang, tapi boi tahan. Ndang na, bolo, anu dokkon nai. Ulang, terus ulang na. Bolo songon i ma hami anak i. Au bolo pe bapak, boha hami kan dia, mungkin songon na ulang na tahu, ulang. Ai songon tong kepuasan tersendiri. Nga monang, nga jauh beda. Alai boi tu ulang. Tong muse lanjut kedua, asa pe bertarung i tarutung sampe mulak pagi halak on. Nga idokkon, dok do ne. Mauliate ma Tuhan i. Hita ma pe na monang, tadi pe lanjutkan. Nah, jadi udah au mida nami tambol nang tanggal 22, tanggal 23. Tapi kalau mau muse tu, pemilu ulang tanggal nasional. Iya, Tuhan. Jadi masih nalang udah nak pulang. Jadi kenapa pengen itu mau? Apa? Maka sudah dengar. Songon i sudah dengar nak na boi dipilih. Alai harus on ma sude. On ma basa ni Tuhan i, tangan ni hepeng tahu. Nang ulang be nang awe tangan. Nang boi be nilai do hepeng. Mauliate, mauliate ulang ma. Jadi ibereng, ibereng rekam terus. Jadi, tong, ba, tadi, tadi tambah itu, tambah itu, tambah apa, jadi, memang itu, memang do pengaruh ini, faktor terjadi, mempengaruhi kehidupan suami. Artinya, molo kata itu, itu, nama songon kata, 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 itu, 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 atau bohong. Nah, ketika itu mendapat informasi, maka saring dulu informasi itu, nah, itu tidak, tidak. Baru akan dibodoh, sampai tidak. Kalau dua kali, kalau ada perempuan yang dari mata, jadi buruk luar yang mata. Yang bisa ini, ya, sama juga. Jadi kamu akan orang makan, makan panas, makan hitam ini. Kamu itu bukan masalah. Jadi juga untuk itu memang terlalu represi. Jadi saling informasi, lalu salah mah tahu itu masyarakat itu. Memang kalau kita berarti kalau berarti berarti, dan kalau masyarakat yang tak siapa, jadi, jadi lah. Jadi lah, bukan gara-gara on. Makanya aku tuh santai. Nah, itu, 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 masyarakat, terjaga, mau ini, apa pun nilai. Itu, pesan semua itu. Nah, itu kan hanya pernah. Tenang, tidak sama hari ini, pero kalau ya. Jadi, kalau di pemilihan ini, memang bisa, Pak. Nah, kalau buat, Pak. Cuma, biar kelas di rohani, tapi bisa di sini, dohot juga di rohani kematian nami, orang barani menumpang siap, siap nami, menumpang, oh, sudah buka, masalah, masuk, kamu terminal. Ini udah, dia kan masuk ke ruang dalam. Nah, ini kalau yang masuk itu, apa? Jadi, ini menjaga di sini, ya. Kalau lagi sebut, dua ratus hari sini, yang baik, 200. Jadi, ya, info, apa kan, kalau nggak tahu sebagai apa, nah, mudah-mudahan di 2020 ini, pokoknya di sini. Nah, pada, pada, Aku sampaikan selamat siang, barang apa memang sudah. Jugo sora, buat ibu manur jugo sora. Oh. Jadi, mandok mauliate tu ma hita tang di bagas ni Batauda on. Ya, songon na tangni, ndang na dirancang hian songon on. Memang na tangni dung mulak tu gareja, udah do ubamuna sama tu Aritonang. Alai ala adong ro tutur sian halak inang, jadi agak botaruan ma hami ro dison. Ba, tu lae, tu iboto, ya, mesti saling mendukung lah. Songon dokkon mungkin nangkaning, ba, aha pe na didokkon halak i luar, ba, unang pola paturuson tu lae. Ba, saling-saling ito do. Jadi, dia na boi pas apa tu lae. Ba lae pe, songon aha pe idokkon halak. Unang pola itor songon na menanggapi frontal lae kan. Tuhan memberi yang terbaik. Oke. Jadi, di sisi on, ba, lae do na keluar sebagai pemenang. Ba, sian dia ma amanah na dilehon Tuhanta i, boi dipadalanhon lae asa lam maju huta i. Songon i nangkaning kan. Ya, sama orang bere-bereku juga ya. Itu jabatan Bapak itu adalah amanah. Jangan langsung sombong. Ya. Apapun dibilang orang tentang Bapak dengan Mama, cuek aja, nggak usah balas. Nggak usah sampaikan ke Bapak dengan Mama. Ya. Jadi, ba, songon i ma hata tambahan ma. Karena ini sekalian tahun baru kita. Bilang waktu dengan pulang ini aja sampai datang dari Jakarta. Iya. Tapi kan dia itu makannya satu. Masih ingat pulang ini kan? Abang sama kakak yang di gereja. Yang kita foto, baru patung yang tinggi itu. Suka dikasih apa itu? Apa? Posting. Posting. Nah, itu tuh. Ya. Sampai datang dari Jakarta nih. Ayolah, tolonglah. Jadi harus nambah. Karena ini buat anak sekalian tahun baruan kita. Yalah, kakak yang duluan apa abang duluan? Kakak duluan, ya. Terima kasih lah, Opung, Tulang. Selamat tahun baru, Ompung. Selamat tahun baru, Ompung. Bagus, mantap. Mauliate ma di Tuhanta, pardenggan ma di Tuhan, tongon di ari sadari on, di Tuhan, di bagasan las ni roha, di bagasan roha na tio. Sebelum pemilihan kepala desa, memang hanya roha na senang. Pasahat hami, memang kepala desa. Diajari tulang, tulang dohot inang dohot lae dison. Bahkan di rupinamuna, songon dia sara, songon dia asa boi kemenang. Ho ma tutu hamu na bereng. Diboan hamu hami tong di tangiangmuna tulang, dohot inang laho, dohot lae dison. Nang sian keluarga. Dihilala hami ma i. Dung di na dua hali pertandingan. Songon nidok ni Hektor nangkaning, kebetulan na dua periode iba kepala desa. Nang pe di bagasan sabulan, dua hali pemilihan. Mauliate ma di Tuhan, tetap didongdongi Tuhan, dioloi Tuhan na di rohanta. Sahat tu pelantikan, sahat tu sadari on, tu pansita di bani. Martanda-tanda di hita las ni roha. Ndang na nian tanangon i. Boi las pasampang do lae, aro do pasampang do inang laho on, dohot tulang niba. Ima na didok ni natua-tua, ndang dijoga, ndang dijoga. Terus terang lae, selama di huta hami, 3 tahun 2 bulan, tapi ai bara komunikasi langsung. Nang mulai dia, mulai komunikasi. Alai songon i ma pangatur itu. Laos pas di sadari on. Rap hamu dohot tulangku dohot laengku tong. Laho pasahathon ulos tu las ni roha. Songon ulos panggomgom dohot tulang. Las ni roha tulang. Jala nangkaning ai nang dohot lae on. Laho roha nangkaning on. Mauliate. Huanggap ho nang songon inang singkop di baromu, di singkop ni. Tepet sadari on. Jelas, alani tangiangta be i, alani tangiangta be i, be dibaen las ni roha. Jadi, na dapot ma pinarsinta. Diajari Tuhan iba di na laho manjalanhon pamarentaon manang haparbabasan di desa Sibatang. Jala ditambai Tuhan do angka rejeki di hita sandiri. Ditambai ganjang ni umur, ditambai silas ni roha. Gabe na taula sinur na pinahan, songon i anak lae na marusaha, lan tu gandana pangomoanmuna. Molo tung pe songon on parongan i tulang, torop laengku on, ndang na tuis nang. Nian aturan sorobe di son, sebulan senahut do na masa i. Artina di sini, na monang au paduahalihon ni au, na dapat tulang. Alai on ma di sini tulang, laos di sadari on, laos las hami, atau baru, laos di pas, laos di kampung lain lain, laos di laos di Jakarta. Sudena i pangatur ni Tuhan do. Sai di sadari Tuhan ma sai hita. Bagai angka silas ni roha di Tuhan i. Di na laho mulak ni hami ma tulang. Pasupasu Tuhan ma hami na tinggal di bagas taon. Hami pe di sadari. Pas hami sahat di bagas. Pas hami do lae mulak hami na tinggal di Jakarta. Ada yang udah sonari lae, na pangidoan jauh lae. Hera, tolong sido nai nama lae itu bukan lae. Oke. Belok. Tolong sido nai nama lae. Ah, nggak salah lae, lae itu orang. Dulu, dulu tuh lae, ya, Allah. Au ro na kami, nang na menegaya, satu lae sini. Na, eto. Jolo nama hamu lae tu tana ni dari, dari, seperti apa lae? Kan harus sabar tolu kan. Ini mah, mungkin mau hitung kilometer. Sampai sudah kejadian ini kan sampai sama di jarak lae tu tana. Alai menyeberang, markabal feri dong ini. Jadi do mobil sa, Indonesia. Ido bang waktu, muna holan minum kopi hita i bagas nami lae, asa ro patorangmuna tu simatuangku. Alana jadi simatuangku do ro inanta baru on. Holan na hudok nangkaning, na sai las rohangku huanggap na hudok na simatuangku na sai na hudok di arah Tuhan. Do, mas simatuangku do. Empat romuan. Ima pangidoanku lae, las roha nami. Para satongkin, dohot lae tu tana ni, dohot inang. Ate inang, anggo rencanamu memang nga adong, alai diganggu ma tu hera onom jom. Onom jom ma diganggu, bodo boi na sadari ganggu. Pas songon i ma, asa songon nami, songon i nai dohonon nami ma tulang, tulang, lae, tulang tau. Mauliate godang ma. Ima roha ni Tuhan. Pasti ma hita tadi. Ya. Molo perlu tahu itu lah. Bukan atau sih. Jadi mauliate ma tulang. Jadi on kasihan waktu. Sebenarna nga leleng rencana kami. Di monang, parjolo, jamba muse paduahon, ikut dison. Satonga ni kemenangan on tangiang mulu tulang. Terus terang. Na ro hami parjolo, pardongan ni lae on, mangido tangiang do tulang. Parjolo mba tulang. Inga monang be. Alani i do, ikut do hami ro hita, ikut baru. Las galis hami, marsobaru tulang do lae, ikut do inang bao. Tamba muse ni ro. Lae, takarasi muse on. Na turun borat do tong. Jadi kari tiga ya. Oh, tu bere Facebook ni lae. Oh, nah, udah pulang tuh. Ikut lae ro tu bare tonang itu. Nah, itu, itu. Kasihan waktu. Jadi, ima tulang. Ya, sipata hamu muse telepon. Lae, tampung on. Macam dia makan yang ini tulang. Tong, makan dongan ini. Oh, ima tulang. Asa ni parhobas na denggan, na uli on, dua sebatang. Pokokna ma hata sana tulang, selamat tahun baru bagi kita sendiri. Adong itu. Ada hata itu. Ada, ada. Lae, oh, dia panggil ya. Oh, tulang. Apa? Berarti dia nak tanya. Bulan kami, bulan ini, kan maron. Oh, tulang. Karena itu sebetulnya, makanya Godang nai si jalo satu, godang tunggu si, ya. Kan mau tulang, jalo, jalo, di pikiran dia dulu. Oh, ya, no, makan dulu si tulang ini. Saya yang cuma akan hadiah ke Hongkong. Oh, amin, tulang, amin. Ini ilmunya, ilmunya, ilmunya. Itu ilmu guru ini, itu. Itu ilmu guru. Oh, tulang. Nga betul-betul dia, ya. Tapi main, ya. Bapak udah ngambil tangiang. Tuhan, Tuhan, tumula hami marsogot di jolo, pasahathon hamaolon roha nami, di siala na dibereng Ho, pangidoan nami, Tuhan, di na uli tibereng nami, na boi pinangkon di ganjang, di ari-ari nami, di ari-ari, Tuhan, dongani do nami, Tuhan, na mangulahon, Tuhan. Amin.